אונז האלטן די גמרא דף י ד עמוד ב', י ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן, הוא הערכין המטלטלין בשלושה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און די technology sponsor פאר די חודש let's call it, לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די חודש איז די יארצייט. ס'איז געשטאנען אין די משנה, הוא הערכין, ווען מען שאצט אפ עפעס ביי מטלטלין דארף זיין דריי. so just א quick חזרה וואס מיינט ערכין? ערכין איז א מענטש קען זיך מחייב זיין א certain amount א value פאר הקדש. but דאס איז נאר ווען די מענטש רעדט וועגן זיין value אדער די value פון א צווייטע מענטש, נאר א human value. ער זאגט די לשון נדר איז ערכי עלי, די value פון דעם מענטש נעם איך מיך אונטער צו געבן פאר בדק הבית, אדער די ערך פון יענעם מענטש זאל זיין פאר בדק הבית. now דאס הייסט הערכה, און נאכדעם דארף ער באצאלן די value, די תורה געבט 10 numbers וואס קען זיין, פינף פאר א זכר, פינף פאר א נקבה, ווענדט זיך וועלכע עידזש מען איז, אזויפיל דארף מען באצאלן פאר הקדש. now די ערכין איז אנדערש ווי אלע אנדערע נדרים. regular נדרים גייט א מענטש זאגן איך געב אדער דער חפץ אדער די value פון דער חפץ פאר הקדש. איז גייט מען עס אפשאצן וויפיל ס'איז ווערט. ווען מען רעדט פון ערכין there's nothing to evaluate ווייל די תורה האט געשריבן וויפיל די value איז. so די מושג פון ערכין איז strictly and exclusively נאר פאר לעבעדיגע מענטשן. די תורה שרייבט וויפיל ס'איז according to the age. אלע אנדערע חפצים קומט נישט אריין די לשון פון ערכין. so ווען מ'רעדט וועגן ערך המטלטלין, לכאורה there's something wrong, it's not the right לשון, ווייל ערכין האט נישט צו טון מיט מטלטלין מיט געלט זאכן. פרעגט די גמרא מאי ערכין המטלטלין? לכאורה ערכין איז נאר ביי לעבעדיגע מענטשן נישט ביי מטלטלין, so פארוואס דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן עס evaluate ן? אמר רב גידל אמר רב, ס'רעדט זיך באומר ערך כלי זה עלי, ביסט גערעכט ס'איז נישט די ריכטיגע לשון, אבער for some reason דער מענטש האט געזאגט די value פון די כלי נעמט ער זיך אונטער צו געבן פאר הקדש, דאמר רב גידל אמר רב, ט"ו עמוד א', הוא אומר ערך כלי זה עלי, דער מענטש וואס זאגט איך געב די value די ערך פון די כלי, איז נותן דמיו דארף ער געבן די value פון די כלי פאר הקדש, מאי טעמא, ט"ו עמוד א', פארוואס טאקע דארף ער עס געבן? לכאורה ערכין האט נישט קיין שייכות צו א כלי, ער האט נישט געזאגט מאי כלי זה עלי, ער האט געזאגט ערכין לכאורה וואלט עס נישט געדארפט ארבעטן, היות אדם יודע א מענטש ווייסט שאין ערך לכלי, די ווארט ערך מיט א כלי גייט נישט צוזאמען, ער האט עס יא געזאגט, גמר ואמר לשם דמים, האט ער געזאגט אז ער וויל עס געבן די value פאר בית דין, פאר הקדש פאר בדק הבית, און ר' גידל האלט אזוי ווי ר' מאיר אין מסכת ערכין דף ה' עמוד א', ס'דא א כלל אז אין אדם מוציא דבריו לבטלה, און היות ער האט עס יא געזאגט ביי א נדר, מסתמא מיינט ער די value וויפיל ס'איז ווערט, דאס גייט ער געבן צו בית דין. משום הכי נותן דמיו דארף ער געבן די value פון די כלי פאר הקדש. און דאס זאגט די משנה, די ערכין פון מטלטלין, ווען א מענטש זאגט ערך כלי זה עלי, even though ס'איז נישט די ריכטיגע לשון, דארפן דריי מענטשן עס אפשאצן און ער גייט געבן די value פאר הקדש. פרעגט די גמרא, היי, דער מענטש וואס האט געמאכט די נדר אויף אזא לשון, ערכין המטלטלין, is that the right לשון? ס'איז משמע פון די לשון די ערכין איז מטלטלין, דאס הייסט די פירוש המילות פון ערכין המטלטלין איז די value און די מחיר פון די זאך איז א זאך וואס רוקט זיך ארום, but די משנה דארף אונז לאזן הערן א חידוש, זאלסט וויסן געלט איז א זאך וואס מ'רוקט ארום, אוודאי ס'איז א פשוטע זאך, פארוואס דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן אפשאצן וויפיל ס'ווערט, די words don't make sense, די grammar איז not right. נאר וואס דען מ'רעדט אז ער האט געזאגט ערך כלי פלוני עלי, די מחיר, די value פון די כלי וואס רוקט זיך ארום, וואס מ'קען ארומרוקן, דאס געט ער פאר בית דין, דארף מען עס אנשאצן פאר דריי מענטשן. but זאגט די גמרא, די ריכטיגע לשון וואלט געדארפט זיין פאר דעם, ערכין של מטלטלין עלי. פרעגט די גמרא, ערכין של מטלטלין מיבעי ליה. דאס וואלט געווען די ריכטיגע לשון. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, תנאי זאלסט טאקע change ן די לשון אין די משנה, ערכין של מטלטלין, מ'רעדט טאקע די value פון מטלטלין. so די ערשטע מהלך איז, אז ער האט געזאגט ערכין של מטלטלין דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן evaluate ן וויפיל איז די value פון די מטלטלין. די צווייטע תירוץ איז, רב חסדא אמר אבימי, רב חסדא זאגט אין נאמען פון אבימי, ס'רעדט זיך ביי א מענטש וואס האט זיך אונטערגענומען שוין ער גייט צאלן ערכין, דאס הייסט ער האט געזאגט ערכי עלי, די proper לשון פון ערכין, זיין value אדער די ערכין פון פלוני עלי גייט ער געבן פאר בית דין, און ער זאגט יעצט אנשטאטס פון געבן cash במתפיס מטלטלין לערכין זאגט ער whatever I owe זאל זיין די כלי וואס איז ווערט בערך אזויפיל ווי די amount, דאס זאל גיין פאר הקדש, so גייט דאס הקדש דארפן אפשאצן וויפיל איז די כלי ווערט, איז עס טאקע די amount וויפיל די ערכין איז אדער נישט. פרעגט די גמרא ווייטער די לשון שטימט נישט פונקטליך. האי ערכין המטלטלין, איז דאס די לשון? איז דאס די דאס שטימט נישט, די לשון איז משמע די ערכין אליינס זענען מטלטלין, און אויב דו רעדסט וועגן א מתפיס, איינער וואס זאגט אז די קדושה זאל ארויפגיין אויף די כלי, מטלטלין של ערכין מיבעי ליה, שטימט ווייטער נישט די לשון. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנאי change די לשון די משנה slightly, מטלטלין של ערכין, אז ס'זאל שטימען מיט די מהלך, אז מ'רעדט ער האט מקדיש געווען ערכין, ערך פלוני עלי אדער ערך ערכי עלי, און ער האט געזאגט אז די קדושה זאל ארויפגיין אויף א כלי, דארף מען האבן דריי רבנים זאלן אפשאצן וויפיל די value פון די כלי, if he's doing his full amount וויפיל ער owed פאר הקדש. דער דריטער מהלך איז, רבי אבהו אומר, רבי אבהו זאגט ואומר ערכי עלי. א מענטש זאגט, ער swipe ט, ער זאגט ער נעמט זיך אונטער, ער שנאדערט אין בית מדרש, איך געב מיין value פאר הקדש. דאס איז די ריכטיגע לשון, ערכין, it's perfect, מען רעדט פון א מענטש. יעצט, פארשטייט זיך, אזוי ווי אסאך מענטשן וואס שנאדערן, ער צאלט נישט. איז בא כהן לגבות ממנו מטלטלין, קומט דער כהן, דער גבאי פון הקדש, ער וויל צוכאפן א חפץ אפצוצאלן די loan וואס ער איז שולדיג פאר הקדש, נישט קיין loan, but וויפיל ער האט זיך אונטערגענומען צו צאלן פאר הקדש. זאגט די משנה, בשלושה דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן קומען אפשאצן די חפץ וואס די גבאי גייט אוועקנעמען. נאר טאמער רעדט מען וועגן קרקעות, דארף זיין בעשרה דארף זיין 10 מענטשן. so גיימיר לערנען די משנה לויט רבי אבהו אזוי. הערכין, טאמער איינער האט זיך אונטערגענומען values, טאמער ס'רעדט זיך מ'גייט כאפן מטלטלין איז גענוג דריי מענטשן, טאמער ס'רעדט זיך וועגן קרקעות פעלט אויס 10 און פון דעם גייט זיין ניין ישראלים און איינס מוז זיין א כהן. קומט אויס אונז האבן דריי מהלכים וויאזוי מפרש צו זיין די משנה ערכין המטלטלין. די ערשטע וועג איז געווען, ער האט געזאגט wrong לשון, but ער האט געזאגט ערך כלי פלוני עלי, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר אז אין אדם מוציא דבריו לבטלה, ממילא דארף מען אפשאצן וויפיל די כלי איז ווערט. די צווייטע וועג איז אז ער האט געהאט א חוב פון ערכין און ער האט געזאגט אז די קדושה, די lien, זאל ארויפגיין אויף די כלי אלס א payment פאר הקדש, דארף בית דין קומען אפצושאצן די כלי טאמער ס'איז טאקע ווערט אזוי ווי די ווערט פון די מענטש. די דריטע מהלך איז געווען, הקדש כאפט צו עפעס א חפץ אפצוצאלן זיין loan פאר די ערכין. נאר די ערשטע צוויי וועגן איז די כלי אנשטאטס די די בעל הבית איז געווארן משועבד צו הקדש און בית דין גייט יעצט אפשאצן וויפיל ס'איז ווערט did he do his duties די proper value towards וויפיל ער דארף געבן פאר הקדש. די דריטע מהלך איז פארקערט, ער האט א חוב פאר הקדש, בית דין קומט אוועקכאפן עפעס פאר זיין payment. so אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא בשלמא לויט די ערשטע צוויי וועגן, אז מ'רעדט וועגן א הערכה וואס קומט לאפוקי מהקדש, מ'גייט עס אויסלייזן פאר הקדש, פארשטיי איך בעינן שלושים דארף דריי מענטשן זאלן אפשאצן וויפיל די value איז, ווייל היות די קדושה האט חל געווען אויף א חפץ דארף מען טשעקן וויפיל ס'איז ווערט אז מ'זאל נישט ארויסנעמען די value פון די זאך פון הקדש ביז ער גייט צאלן די full value. אבער אלא לעיולי, ווען מ'גייט נעמען א זאך פון א פשוט'ע בעל הבית און מ'גייט עס אריינלייגן להקדש, לויט די דריטע וועג פון רבי אבהו, אז ער האט נישט געשנאדערט און ער האט נישט באצאלט, און יעצט גייט בית דין כאפן א חפץ שלושה למה לי, פארוואס דארף מען האבן דריי רבנים אויף דעם? אמר ליה האט רבינא געזאגט צו רב אחא, סברא היא, ס'איז א פשוט'ע סברא אז מ'גייט צוגלייכן ביידע directions, סיי ווען מ'ברענגט אריין א זאך צו הקדש, סיי ווען מ'נעמט ארויס פון הקדש ווען מ'לייזט עס אויס. ווייל מה לי עיולי, וואס איז א חילוק אויב איך בין מקדיש א זאך צו הקדש דארף מען עס evaluate ן, מה לי אפוקי, וואס איז א חילוק ווען איך לייז עס אויס, לכאורה די זעלבע זאך ביי ביידע זאל מען דארפן האבן דריי רבנים. און די גמרא איז מסביר, אפוקי מאי טעמא, ווען דו נעמסט ארויס עפעס פון הקדש וואס איז די reason פארוואס מען דארף האבן דריי, ווייל איך האב מורא א מענטש אליינס גייט עס אפשאצן, דילמא טעי קען זיין ער גייט זאגן די wrong value ער גייט אפשאצן ווייניגער פאר הקדש, גייט הקדש פארלירן. אויב אזוי עיולי נמי ווען דו ברענגסט אריין א זאך צו הקדש דארף מען אויך האבן דריי, ווייל דילמא טעי טאמער ס'וועט נאר זיין איין מענטש האב איך מורא ער גייט עס evaluate ן פאר מער פון די value, און ער גייט עס אויף ווען ער גייט עס קומען איינמאנען גייט הקדש פארלירן, ער גייט זאגן אז די חפץ וואס די שליח כאפט איז נאר ווערט לאמיר זאגן 100 דאלער, און really דארף ער באצאלן 150 דאלער האט בית דין פארלוירן, so ווען די שליח קומט כאפן עפעס א חפץ פאר די ערך די value איז לאמיר זאגן 100 דאלער, דער שליח קומט און כאפט א חפץ וואס איז ווערט, ער מיינט ס'איז 100 דאלער, but really איז נאר ווערט 90 דאלער, דער מענטש גייט עס אויסלייזן, גייט בית דין פארלירן ווייל ער גייט נאר געבן 90 דאלער, פאר דעם דארף מען האבן דריי רבנים מען זאל נישט מאכן א mistake, מען זאל אנכאפן די ריכטיגע value, like that you stay away of trouble. געשטאנען אין די משנה, ווען איינער פון די דריי רבנים האלט רבי יהודה, רבי יהודה אומר אחד מהם, איינער פון די דריי רבנים דארף זיין א כהן. אמר ליה רב פפא לאביי, בשלמא לרבי יהודה, אז איינער פון די דריי דארף זיין א כהן, היינו דכתיב, פארשטיי איך פארוואס די תורה האט געשריבן כהן, ווען מען רעדט וועגן די הייליגע זאכן, דארף איינער פון די דריי זיין א כהן. אבער אלא לרבנן, לויט די רבנן וואס האלט אז ס'דארף נישט זיין קיין כהן, כהן למה לי, למעשה אין די פסוקים שטייט כהן. אויב לויט די רבנן פעלט נישט אויס א כהן, פארוואס האט די תורה געשריבן ס'דארף זיין א כהן? גמרא קשיא, ס'איז א קשיא, אונז האבן נישט קיין תירוץ צו ענטפערן, but נישט געפערליך, we're gonna leave it as is, אונז גיימיר נישט נתפעל ווערן. געשטאנען אין די משנה, הקרקעות לייזט מען אויס תשעה וכהן, עס דארף זיין 10, פון די 10 דארף איינס זיין א כהן. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו אז איינס דארף זיין א כהן? אמר שמואל, זאגט שמואל, עשרה כהנים כתובים בפרשה, ווען מען רעדט וועגן אויסלייזן הקדש, שטייט 10 מאל די ווארט כהן ווען מען לייזט אויס פון הקדש. נאר חד לגופיה, איין כהן דארף איך האבן צו וויסן אז א כהן has to be involved אין די process פון אויסלייזן פון הקדש. אבער הנך, די אלע אנדערע ניין מאל וואס שטייט כהן, הוי מיעוט אחר מיעוט, ס'איז איין מיעוט נאך א צווייטע מיעוט, ס'איז צוויי negatives which equal א positive, נישט נישט מיינט יא. so אויב אזוי ואין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, so דאס איז א כלל אין די תורה, ווען די תורה שרייבט צוויי מיעוטים, ווען איך וויל עפעס ממעט זיין, לאמיר זאגן דא, איך וויל זאגן ס'דארף זיין א כהן, וואלט געדארפט שטיין איינמאל די ווארט כהן, די שרייבסט נאכאמאל א כהן, איז עס א מיעוט אחר מיעוט צו זאגן אז ס'דארף נישט דווקא זיין א כהן. so אויב אזוי, היות ס'איז א מיעוט אחר מיעוט, אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, דאפילו תשעה ישראל, אפילו אויב ניין פון די 10 זענען ישראלים, ואחד כהן, איינס פון זיי איז א כהן, קען מען אויך אויסלייזן, ס'פעלט נישט אויס מער ווי איינס זאל זיין א כהן. מתקיף לה רב הונא בריה דרב נתן, האט רב הונא בריה דרב נתן געפרעגט א קשיא. אימא אפשר זאל מען זאגן חמשה כהנים וחמשה ישראלים, אפשר זאל דארפן זיין פינף כהנים און פינף ישראלים, ווייל לאמיר מאכן א שנעלע חשבון. די ערשטע כהן דארף מען האבן צו וויסן אז at least איינס דארף זיין א כהן, נישט קיין ישראל. די צווייטע כהן וואס שטייט אין פסוק האבן מיר געשמועסט, ס'איז א מיעוט אחר מיעוט, און ס'איז בא לרבות. קומט אויס די צווייטע איז נישט really א מיעוט, ס'איז actually א ריבוי. again, די צוויי negatives מאכט א positive. so די דריטע, אונז האבן א כהן פאר מיעוט, נאר כהנים. אונז האבן א צווייטע כהן, די אנדערע קענען זיין ישראלים. די דריטע כהן איז יעצט נאכאמאל א מיעוט אז א ישראל נישט. די פערדע איז א ריבוי אז א ישראל יא. ס'שטייט 10 מאל כהן. קומט אויס אונז האבן פינף ריבויים און פינף מיעוטים. so why shouldn't we have to split it אז ס'זאל זיין פינף כהנים און פינף ישראלים? ס'איז גמרא קשיא, ס'איז א קשיא, אונז האבן נישט קיין תירוץ, און מ'קען, מ'שטארבט נישט פון א קשיא. now, גראדע proportionately, די לעצטע פאר דפים דא, האבן געהאט עטליכע מאל וואס די גמרא בלייבט ביי א קשיא סאך מער ווי א געווענליכע דף, און דאס הייסט כסדר אין שס טרעפט מען די חילוק, אמאל שטייט תיובתא אמאל שטייט קשיא, אבער דא somehow אין די לעצטע פאר דפים שטייט עטליכע מאל די ווארט קשיא. און רשי איז מסביר דף עיין בית עמוד א', אז קשיא, ווען די גמרא ענדיגט צו מיט א קשיא, change ט זיך נישט די פשט, מען קען עס מיישב זיין, ס'איז גראדע בדוחק, it's not so easy, אבער we're leaving די הלכה אזוי ווי ס'שטייט דא, דו האסט א פראבלעם, we'll talk privately, we'll work it out. ווען די גמרא זאגט די ווארט תיובתא איז עס שאך מאט, די גאנצע פשט ווערט אפגעפרעגט און מען גייט צוריק גיין צו נישט, מען גייט נישט אזוי בלייבן. now ס'איז אביסל עניני דיומא, ס'איז ידוע די גמרא זאגט אין שבת דף כא עמוד ב', מען פסק'נט כבתה אין זקוק לה, אויב די לעכט לעשט זיך אויס, טאמער מען האט עס אנגעצינדן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מוז מען עס נישט אנצינדן נאכאמאל. און לכאורה איז שווער, אויב די גאנצע תכלית פון הדלקת נרות איז פרסומי ניסא, אויב מ'איז נאכנישט אנגעקומען צו די ultimate פרסומי, מ'האט עס נישט אזוי שטארק מפרסם געווען, ס'האט זיך אויסגעלאשן, פארוואס זאל מען אים נישט מחייב זיין עס אנצוצינדן נאכאמאל? so די בני יששכר איז מסביר לפי דרכו, אונז האבן שוין דערמאנט די לעצטע פאר טעג עטליכע מאל, אז נר חנוכה איז מרמז אויף חכמת התורה, אויף עסק התורה, הארעווען און לערנען, און די גרויסקייט איז נישט דווקא פון לערנען, ווען א מענטש קומט אן צו די ריכטיגע מסקנא, צו די ריכטיגע תכלית, צו די ריכטיגע קלארקייט. א מענטש קען טראכטן, מ'דארף לערנען אזוי ווי עס דארף צו זיין, לערנען דארף זיין נאר ווען מען קומט אן ממש צו די שפיץ אינגאנצן אינגאנצן קלאר, אבער באמת אפילו ווען א מענטש לערנט נאר, ער טוט די בעסטע וואס ער קען, ער קומט נישט אן צו אזא קלארקייט, ער בלייבט מיט קשיות, איז נאך אלץ א געוואלדיגע תועלת, די פאקט אז דו לערנסט איז שוין גוט. און דאס איז די לימוד פון כבתה. ס'האט זיך אויסגעלאשן דער פשעטל, it didn't work out, מ'האט אפגעפרעגט די גאנצע פשעטל, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר פון דיין פשט. מיט דעם אלעם, דו האסט יוצא געווען דיין חוב, דו האסט מקיים געווען די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ווייל ביי אידישקייט ווייסט מען, מ'דארף טון, מ'דארף נישט אויפטון. איך דענק ביי די לעצטע סיום השס, איך try צו לעבן מיט דעם, האט רבי יששכר פריינד אריין געארבעט אין ביי זיין דרשה און ער האט גערעדט, don't let perfection be the enemy of good, ס'איז א א יסוד אין גשמיות, א יסוד אין רוחניות, א מענטש טראכט איך איך ארבעט אריין איך טוה השתדלות אין לערנען, איך קען נאר לערנען 15 מינוט א טאג, איך בין מיד ביי די שיעור, איך קום נישט אן, איך לערן נאר אויף Zoom, whatever it should be, you do the best וואס דו קענסט, איי ס'קען זיין בעסער, מארגן העט זיין בעסער, הייב אן מיט א פרישקייט, don't let perfection be the enemy of good, טוה די בעסטע וואס דו קענסט און עסט קענען טון בעסער, עסטו שוין טון בעסער. ס'איז דא א ספר אילנא דחיי, מעשות פון סאטמאר רב זכרונו לברכה, האט ער, ברענגט ער דארטן אז ער האט געברענגט, ער פלעגט זאגן כסדר בשם זיין טאטע דער קדושת יום טוב די יסוד, מ'דארף טון, מ'דארף נישט אויפטון. און ער שרייבט דארטן אז דער סאטמאר רב פלעגט זיך באנוצן מיט דעם זייער אסאך און ס'האט אים געהאלפן אסאך מאל. זאגט עס איז געווען א תקופה מען האט געדארפט קויפן א בילדינג דארטן פאר די תלמוד תורה אין וויליאמסבורג, און די עולם איז געווען זייער זייער tight, עס איז געווען א בילדינג אויף auction, און אסאך מענטשן האבן גע bid צו באקומען די בילדינג, so רבי ליפא פרידמאן האט געפירט די מוסדות דעמאלס, ער איז געגאנגען אלס די שליח פון די מוסדות צו די auction to bid פאר די בילדינג, די value, די auction bid איז ארויפגעגאנגען ביז 50,000, האט ער אנגערופן די סאטמאר רב פרעגן טאמער עס זאל ארויפגיין מער, זאגט אים לייג צו נאך 5000, imagine א גאנצע בילדינג אין וויליאמסבורג, 55,000 דאלערס. שוין, די אנדערע זענען ארויפגעגאנגען צו 60. רופט זי אן די סאטמאר רב, זאל מען ארויפגיין מער? זאגט ער okay, נאך פינף, 65, און למעשה איז עס ארויפגעגאנגען ביז 70. האבן זיי אנגערופן די סאטמאר רב, זאגט ער ניין, okay, that's it. מען דארף טון, מען דארף נישט אויפטון. איי וואס וועט זיין מיט א בילדינג? אונז האבן געטון אונזער השתדלות, די אייבערשטער וועט שוין העלפן. פיין. אפאר וואכן שפעטער איז געווען elections, אריינגעקומען א נייע mayor. איין טאג ביי שחרית קומט אן רבי ליפא פרידמאן אין בית מדרש, ער זאגט אז ס'דא א, מ'דארף גיין באזוכן די נייע mayor, אונז האבן א appointment, מ'דארף גיין באזוכן. ס'איז גראדע געווען די יארצייט פון זיין טאטע די קדושת יום טוב געווען יענעם טאג. פרעגט אים די רב, איך פארשטיי נישט, קענסט מיר נישט לאזן זאגן אפאר קאפיטלעך תהלים, מיין טאטע'ס יארצייט? זאגט ער, ס'איז כדאי צו גיין, אונז האבן א opportunity, ס'איז כדאי נישט צו פארפאסן, מ'דארף דאך האבן א נייע בילדינג, ס'דא א מעגליכקייט אפשר וועט די mayor שאפן שתדלן מ'זאל באקומען א בילדינג פאר די מוסדות, ארלעדיגט. סאטמאר רב האט געשמייכלט, ער האט אויסגעטון טלית און תפילין, ער האט געבעטן זאלן ברענגען די שטעקן מיטן טולעפ, די פעלץ, און ער איז געגאנגען. ער איז אנגעקומען דארטן צו די mayor, די mayor איז אזוי נתפעל געווארן, אויפן פלאץ האט ער אים געגעבן א public school אויף Warren Street, for the lease of a dollar a day. די הצלחה איז געקומען literally, ער איז אריינגעגאנגען, ער האט גערעדט מיט אים אפאר מינוט, ער איז נתפעל געווארן, ער האט אים געגעבן א בילדינג right away. ער איז ארויס, סאטמאר רב איז ארויסגעגאנגען האט ער זיך אויסגעדרייט צו רבי ליפא, געב א קוק, אין מיין טאטע'ס יארצייט האט ער געוויזן מען דארף טון, מען דארף נישט אויפטון, נישט אלעמאל ווייסט מען די תוצאה וואס גייט ארויסקומען, אבער מען דארף טון, מען דארף נישט אויפטון. so קשיא, אונז בלייבן ביי א קשיא, ס'איז נישט געפערליך, דער וואס האט צייט קען זיך אריינלייגן דערין, צוקומען צו א גוטע תירוץ, געוואלדיג, אבער די גמרא איז געגאנגען ווייטער. איז געשטאנען אין די משנה, ואדם כיוצא בהן, ביי קרקעות איז א מענטש איז similar צו קרקעות, אז וואס? ווען מען שאצט אפ די value פון א מענטש דארף זיין ניין מענטשן plus א כהן. פרעגט גמרא וויאזוי איז שייך מען זאל אויסלייזן א מענטש, אדם מי קדוש מען קען מקדיש זיין א מענטש, וויאזוי איז שייך מען זאל דארפן האבן 10 מענטשן, ס'איז דא שייך ערכין ביי א מענטש, אבער פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין 10 מענטשן זאלן עס evaluate ן, די תורה האט שוין געגעבן א פרייז פאר דעם, א לימיט וויפיל ס'איז. אמר רבי אבהו האט רבי אבהו געזאגט ס'רעדט זיך באומר דמי עלי, א מענטש זאגט איך וויל מקדיש זיין מיין value פאר הקדש, וויאזוי גייט מען עס evaluate ן? גייט מען אים אפשאצן אזוי ווי א עבד כנעני, א מענטש וואס איז 35 years old, וויפיל איז ער ווערט אויף די עבד כנעני market? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא האומר דמי עלי, איך וויל געבן מיין value, שמין אותו כעבד, שאצן אים אפ אזוי ווי א עבד כנעני הנמכר בשוק, און די amount גייט ער דארפן געבן פאר הקדש. יעצט ווען מ'שאצט אים אפ, דארף די עבד איתקש לקרקעות, א מענטש, א עבד איז צוגעגליכן צו קרקעות, so מ'דארף האבן 10 מענטשן זאלן evaluate ן אזוי ווי ביי קרקעות, יא ס'פעלט אויס ניין מענטשן און א כהן, אפילו מ'רעדט וועגן א עבד, so ווען א מענטש זאגט my value to הקדש, דארף מען האבן ניין מענטשן מיט א כהן. בעי רב אבין, האט רב אבין געפרעגט א שאלה, שעיר העומד לגזוז, ער האט א קאפ האר, און ס'איז שוין ready פאר א haircut, און ער זאגט ער געט דאס פאר הקדש, בכמה, וויפיל מענטשן דארפן evaluate ן דעם מענטש? so ס'איז דא א real value, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט ער האט געטשעקט, ער זאגט אז א קאפ האר פון א פרוי פון געזונטע האר איז up to twenty inches איז ווערט בערך 200 דאלער, 150 to 200 dollars, 24 inches איז שוין 240 דאלער, 250 דאלער, עפעס אזוי. so האט ער געזאגט אז ס'איז געווען נעכטן צוויי סקווערע אינגעלייט דארטן, און זיי האבן אים געזאגט די חידוש אז אין סקווער שערט מען זיך נאר אפ פיר אדער פינף מאל א יאר, ס'גייט according צו ווען ס'שטייט אין די תורה א לשון פון זיך אפשערן, so אין פרשת מקץ שטייט ויגלח ויחלף שמלותיו, ממילא שערט מען זיך אפ פרשת מקץ, so פון ראש השנה ביז יעצט האבן זיי זיך נישט געשוירן, און מ'שערט זיך אפ פאר לכבוד שבת חנוכה. האט ער געזאגט אז די וועלט זאגט, נאך א מזל זיי האבן נישט געכאפט די צווייטע חלק פון פסוק ויחלף שמלותיו אז מען טוישט זיך אויך נישט די קליידער פון פרשת פון ראש השנה ביז יעצט, luckily they only settled for the haircut system but נישט פאר די קליידער. על כל פנים, so פרעגט ער וואס איז די הלכה מיט די האר וואס מען דארף אפשערן, וויפיל מענטשן דארף מען evaluate ן, גראדע חי לייפליין האט א גאנצע פראדזשעקט נעבעך פאר קינדער וואס דארפן האבן וואס די האר פאלט ארויס, פאר מענטשן איז מענטשן זענען מנדב, מען לאזט זיך וואקסן די האר זייער לאנג און מען איז עס מנדב, so וואס איז די הלכה ווען מען גייט עס evaluate ן, דארף זיין 10 מענטשן אדער נישט? צי זאג איך, די האר וואס מען איז שוין גרייט אפצושניידן כגזוז דמי איז אזוי ווי ס'איז שוין נישט connected צו די מענטש, אויב אזוי בשלושה גענוג דריי מענטשן אזוי ווי any אנדערע מטלטלין, אדער היות נאך connected צו א לעבעדיגע מענטש כמחובר דמי איז עס גערעכנט אזוי ווי א לעבעדיגע מענטש און ממילא ובעשרה דארף מען האבן 10 מענטשן זאלן evaluate ן. תא שמע, איך וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט המקדיש את עבדו, איינער איז מקדיש אן עבד כנעני, איז אין מועלין בו, איז נישטא די דיני מעילה טאמער איינער איז נהנה פון די עבד. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט, מועלין בשערו, ווען ס'קומט צו די האר איז יא שייך מעילה ווייל די האר פון א מענטש איז נישט considered part פון די גוף און ממילא איז considered אזוי ווי רעגולער מטלטלין. אבער די תנא קמא האט געהאלטן אז אפילו ביי האר איז נישטא דיני מעילה וקיימא לן, מ'האט מסביר געווען וואס איז דא די מחלוקת, דבשערו העומד לגזוז פליגי זיי קריגן זיך אריין ביי האר וואס איז גרייט צו ווערן אפגעשניטן. די תנא קמא האלט אז אפילו האר וואס איז ready צו זיין אפגעשניטן איז considered part פון די גוף, אויב אזוי איז נישטא קיין מעילה. רבי שמעון בן גמליאל האלט אז די האר אויב ס'איז גרייט צו ווערן אפגעשניטן איז אזוי ווי ס'איז שוין אפגעשניטן האט עס א דין אזוי ווי מטלטלין איז יא דא מעילה. שמע מינה האסט א גוטע ראיה, די תנאים קריגן זיך אריין אין דעם. די תנא קמא האלט אז האר וואס מען שניידט אפ איז אזוי ווי די actual body, אויב אזוי גייט מען דארפן האבן 10 מענטשן פאר די value, אזוי ווי א לעבעדיגע מענטש. רבי שמעון בן גמליאל האלט אז די האר האט א דין אזוי ווי מטלטלין, מילא גענוג דריי אזוי ווי any מטלטלין. זאגט די גמרא נימא הני תנאי כהני תנאי, קען זיין די מחלוקת פון די תנאים פון די ברייתא, די תנא קמא רבי שמעון בן גמליאל, קריגן זיך אריין אזוי ווי אנדערע מחלוקת פון א משנה, דתנן וואס האבן געלערנט אין מסכת שביעית. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, יש דברים שהן כקרקע, ס'דא זאכן היות זיי זענען מחובר לקרקע, איז האט עס א דין אזוי ווי קרקע, אבער ואינן כקרקע, פאר פארשידענע דינים האבן זיי א דין אזוי ווי מטלטלין, ואין חכמים מודין לו, די חכמים דינגען זיך און זיי האלטן נישט אזוי ווי זיי. כיצד, וויאזוי איז דא די מחלוקת? אז איינער זאגט עשר גפנים תאנות מסרתי לך, כ'האב דיך איבערגעגעבן ניין וויינשטאקן, הענגלעך פון טרויבן וואס איז נאך connected צו די ground, כ'האב דיך געמאכט פאר א שומר אויף דעם, און ס'קאליע געווארן ממילא ביסטו responsible. והלוה אומר, דער שומר זאגט אינן אלא חמש, ניין, איך האב עס טאקע געמאכט א שומר, אבער נישט פאר 10 נאר פאר פינף. איז א מודה במקצת אדער נישט? so ר' מאיר מחייב, ר' מאיר זאגט ער האט א דין ווי א מודה במקצת ער דארף שווערן. והחכמים אומרים, די חכמים זאגן כל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע, היות די טרויבן זענען נאך אלץ connected to די ground, אויב אזוי האט עס א דין אזוי ווי קרקע, און אויף קרקע שווערט מען נישט. מען לערנט עס ארויס פון א גזירת הכתוב, א כלל לפרט וכלל, אז מען שווערט נישט נאר אויף מטלטלין, נישט אויף קיין קרקע, נישט אויף קיין שטרות און נישט אויף קיין עבדים. so די חכמים האלטן היות עס איז connected to די ground האט עס א דין אזוי ווי די ground אליינס. ואמר רבי יוסי בר חנינא, מען רעדט דא בענבים העומדות לבצר וזקנים, fully ripened grapes, ס'איז שוין גרייט צו שניידן, און דעמאלס איז די מחלוקת. so מר סבר ר' מאיר האלט כבצורות דמיין, היות ס'איז דארף מער נישט האבן די קרקע, ס'איז ready צו ווערן אפגעשניטן, האט עס א דין אזוי ווי מטלטלין, אויב אזוי קען מען שווערן. און מר סבר, לאו כבצורות דמיין, די חכמים האלטן ניין ס'האט נישט א דין אזוי ווי ס'איז שוין אפגעשניטן, ס'האט נאך אלץ א דין אזוי ווי קרקע ווייל למעשה איז עס connected, אויב אזוי קען מען נישט שווערן. ווייל די מחלוקת איז זייער similar וואס פון די מחלוקת וואס אונז האבן געהאט צווישן די תנא קמא רבי שמעון בן גמליאל און די ברייתא לגבי די האר וואס מען דארף אפשניידן, so לכאורה ר' מאיר רבי שמעון בן גמליאל האלטן א זאך וואס איז connected, האר צו א מענטש אדער טרויבן צו די ground, אויף עס איז גרייט צו ווערן אפגעשניטן האט שוין א דין אזוי ווי מטלטלין, די חכמים האלטן ווילאנג מען האט עס נישט למעשה בפועל אפגעשניטן, ס'איז נאך אלץ connected אדער צו די קרקע אדער צו די מענטש האט עס א דין אזוי ווי די מענטש אדער צו די קרקע. זאגט די גמרא לא, קענסט נישט צוגלייכן די צוויי מחלוקת'ן, ווייל אפילו תימא, איך קען דיר זאגן אפילו דער זאגן אז האר וואס איז גרייט צו ווערן אפגעשניטן איז considered connected, קען גיין אפילו לר' מאיר, אפילו לויט ר' מאיר, ווייל עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם, ר' מאיר האט נאר געזאגט אז ביי די טרויבן אז ס'איז אזוי ווי ס'איז אפגעשניטן דווקא ביי טרויבן, ווייל כל כמה דשבקי להו מכחש כחשי, טרויבן once it's ripe, אפילו אויב ס'וואקסט נאך אלץ ווערט גרעסער און גרעסער, די quality פון די טרויב ווערט שוואכער. so וואס לענגער ס'ליגט דארטן ווערט עס קאליע, פארדעם האלט ר' מאיר ביי טרויבן אז ס'איז אזוי ווי ס'איז שוין אפגעשניטן. אבל שערה, ווען מ'רעדט פון האר, כל כמה דשבקי להו אשפוכי משפיך, ווילאנג ס'ווערט לענגער ווערט גייט די value מער ארויף, אונז האבן פריער געשמועסט, יעדע פאר אינטשעס איז קומט צו א גרויסע פרייז פאר דעם, אויב אזוי האלט ער אויכעט אז היות ס'ווערט בעסער ווי לאנג ס'איז אויף די מענטש, איז עס נאך אלץ considered אזוי ווי א לעבעדיגע מענטש, הייסט עס נאך אלץ אזוי ווי ס'איז connected, האלט עט ר' מאיר אויך מודה זיין אז ס'האט נישט א דין, excuse me, אזוי ווי א טו אזוי ווי ס'איז אפגעריסן נאר ס'איז נאך אלץ connected. so האמער נישט קיין ראיה אז די צוויי מחלוקת'ן זענען linked. געשטאנען די משנה, דיני נפשות וכו', ווען מ'איז דן דיני נפשות דארף זיין 23 רבנים. א אקס וואס טוט א עבירה, א הארבע עבירה מיט א מענטש, טאמער די אקס טוט אים מעשה בעילה, אדער אז ער ווערט געוואוינט מיט דורך א מענטש, איז דארף מען אויך האבן 23. so קא פסיק ותני, די משנה האט דא געזאגט א flat הלכה, א שור וואס וואוינט מיט א מענטש דארף מען האבן 23, לא שנא, ס'איז נישט קיין נפקא מינה טאמער די אקס האט געוואוינט רביע זכר ולא שנא רביע נקבה, ביי ביידע דארף מען האבן 23 מענטשן. פרעגט די גמרא, בשלמא רביע נקבה, גאנץ רעכט ווען די אקס וואוינט מיט א פרוי, דכתיב, שטייט אין פסוק והרגת את האשה, מ'גייט הרג'נען די פרוי if it was done מיט איר הסכמה, ואת הבהמה און אויך די בהמה, so די פסוק גלייכט צו די בהמה צו די מענטש, just like די פרוי, ווען מען הרג'עט די פרוי דארף מען האבן 23 ווייל ס'איז דיני נפשות, so די בהמה וואס שטייט לעבן דעם דארף אויך האבן 23, א special גילוי הקרא. אבער אלא לרביע זכר ווען די אקס וואוינט מיט א זכר מנלן, וויאזוי ווייסטו אז ס'דארף זיין 23? ווייל די עצם זאך מ'זאל הרג'נען די בהמה אז מ'דארף האבן 23 ווען ס'האט געוואוינט מיט א פרוי איז א חידוש, ווייל פארוואס זאל מען דארפן 23? א בהמה איז געלט, וואלט געדארפט זיין גענוג דריי רבנים. אלא מאי גייסטו מיר זאגן ס'דא א גילוי אקרא אז אפילו פאר די בהמה דארף מען אויך האבן 23? אבער לכאורה אין לך בו אלא חידושו, ווער זאגט אז אפילו ווען די אקס וואוינט מיט א זכר זאל מען אויך דארפן האבן 23? זאגט די גמרא דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק כל שוכב עם בהמה מות יומת, די פסוק זאגט anybody וואס וואוינט מיט א בהמה זאל מען הרג'נען, now אם אינו ענין לשוכב, ס'קען נישט זיין לגבי א מאן וואס וואוינט מיט א בהמה ווייל דאס איז דא א צווייטע פסוק, די פסוק זאגט ואיש אשר יתן שכבתו בבהמה מות יומת ואת הבהמה תהרוגו, פון די פסוק זעה איך שוין אז א בהמה וואס א מאן האט געוואוינט מיט אים דארף מען שוין האבן 23, so אויב אזוי תנהו ענין לנשכב, לגבי א מאן וואס ווערט געוואוינט דורך א בהמה, אז א בהמה וואוינט מיט א מאן, דארף מען אויך האבן 23. ווען איך ארויסזען די חיוב מיתה פון א מאן וואס ווערט נרבע צו א בהמה, ואפקיה רחמנא, איך נעם אראפ די תורה האט עס ארויסגעשריבן בלשון שוכב, די תורה נוצט א לשון שוכב לגבי דעם מאן וואס מען האט געוואוינט מיט אים, לאקושא נשכב לשוכב, צוצוגלייכן דער נשכב צו א בהמה צו דער שוכב מיט א בהמה. פון דעם וואס די תורה האט גענוצט לשון שוכב, even though מ'רעדט נישט וועגן די שוכב, נאר מ'רעדט ווען דער מענטש איז געווען דער נשכב, וועל איך ארויסלערנען אז דער שוכב און דער נשכב האבן עפעס אין common. וואס האבן זיי אין common? זיי האבן די זעלבע דין. לגבי וועלכע פרט? מה שוכב הוא ובהמתו בעשרים ושלושה, אזוי ווי א מאן וואס וואוינט מיט א בהמה, סיי די מאן סיי די בהמה דארפן האבן 23 רבנים, אף נשכב, אזוי אויך א זכר וואס ווערט געוואוינט דורך א בהמה, הוא ובהמתו דארפן אויך האבן בעשרים ושלושה. שטייט אין די משנה, שור הנסקל בעשרים ושלושה, די שור הנסקל, א בהמה נאכדעם וואס האט געהארגעט א מענטש, און מען גייט פארשטיינערען די בהמה, דארף זיין 23 רבנים, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, השור יסקל וגם בעליו יומת, די תורה גלייכט צו די אקס צו די בעל הבית, just like כמיתת הבעלים כך מיתת השור, אזוי ווי די בעל הבית גייט מען דן זיין מיט 23, אזוי אויך די אקס גייט מען אויך דארפן דן זיין מיט 23. אמר ליה אביי לרבא, ממאי, פון ווי ווייסטו, דהאי וגם בעליו יומת, לכמיתת בעלים כך מיתת השור הוא דאתא, וויאזוי ווייסטו אז דער פסוק וגם בעליו יומת זאגן, קומט אונז לאזן הערן די הלכה וואס די משנה לערנט אונז, אז just like די מיתת הבעלים אזוי איז מיתת השור מען דארף האבן 23. אימא זאג, ט"ו עמוד ב', לקטלא הוא דאתא, קען זיין די פסוק וויל מחייב זיין אז די בעל השור, די owner פון די בהמה, איז אויך חייב מיתה אזוי ווי ס'איז משמע פשוט פשט. וויאזוי ווייסטו פארוואס זאלסטו ארויסנעמען די פשט פון פשוט פשט? זאגט די גמרא אם כן אז די פסוק וויל מחייב זיין די owner פון די אקס במיתה, לכתוב וואלט די תורה נאר געדארפט שרייבן השור יסקל, מ'גייט פארשטיינערן די אקס, וגם בעליו, די בעל הבית גייט מען אויך אזוי טון, ולישתוק דארפסט נישט שרייבן די ווארט יומת, די תורה האט אבער געשריבן וגם בעליו יומת, אז די תורה מיינט נישט צוצוגלייכן אינגאנצן די דין פון די בעל הבית צו די דין פון די אקס און מחייב זיין מיתה. נאר וואס דען איך וויל ארויסלערנען די דין פון הרג'נען די אקס אז ס'דארף זיין אזוי ווי אזוי ווי דער מענטש אליינס אז ס'דארף זיין מיט 23. ווען די תורה וואלט נאר געשריבן וגם בעליו וואלט איך פארשטאנען אז די דין הבעלים איז אזוי ווי די אקס אז מ'הרג'עט ביידע ווען די אקס הרג'עט א מענטש. אבער היות די תורה האט צוגעשריבן די ווארט יומת גיי איך דרש'נען אז ער מיינט נישט פאר די כוונה איז נישט די מיתה פאר די מעשה נאר די כוונה איז ער וויל צוגלייכן די סקילה פון די אקס צו ווען מ'הרג'עט א מענטש אין בית דין which is with 23 רבנים. זאגט די גמרא, אי כתב רחמנא הכי, ווען די תורה וואלט אזוי געשריבן, just השור יסקל וגם בעליו, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז ווען מען הרג'עט די בעל הבית בסקילה, גייט די method of מיתה זיין דורך סקילה just like מען טוט צו די אקס. פארדעם האט די תורה צוגעשריבן גם בעליו יומת, ניין, די מיתה פון די בעל הבית איז אנדערש ווי די אקס, די אקס גייט מען פארשטיינערן, אבער די בעל הבית גייט מען הרג'נען דורך חנק, just like די רעגולער מיתה, סתם מיתה וואס שטייט אין די תורה איז בחנק, נישט בסקילה. אויב אזוי איז צוריק שווער די קשיא, וויאזוי ווייסט מען מ'נעמט ארויס די פשוט פשט פון פסוק, מען פטר'ט די בעל הבית פון מיתה? זאגט די גמרא בסקילה סלקא דעתך, קען דען זיין אז די וגם בעליו זאל מען דן זיין די בעל הבית מיט סקילה? ס'קען נישט זיין, כ'וועל דיך ווייזן פארוואס, ווייל קטל איהו, ווען א מענטש הרג'עט א צווייטע מענטש, וויאזוי הרג'עט מען אים? בסייף, מיט א שווערד. ממונו, ווען זיין אקס הרג'עט א מענטש, גייסטו זאגן בסקילה? מ'גייט אים פארשטיינערן? אונז ווייסן מיר אז סקילה איז סאך הארבער ווי סייף. אויב אזוי, די ווארט יומת איז איבריג, קומט עס אונז לאזן הערן אז מ'גייט נישט צוגלייכן אינגאנצן די בעל הבית צו די אקס און מחייב זיין מיתה, נאר וואס דען אז אזוי ווי רבא האט געלערנט מ'גייט ארויסלערנען די הלכה אז די אקס דארף אויך האבן 23 רבנים. פרעגט די גמרא ודילמא האי דכתב רחמנא יומת, קען זיין די reason פארוואס די תורה האט געשריבן די ווארט יומת, לאקולי עילויה, מיקל צו זיין אויף די בעל השור, לאפוקי מסייף לחנק, אז נישט מען גייט אים געבן די רעגולער מיתה אזוי ווי א רעגולער מענטש וואס הרג'עט דורך א שווערד, נאר וואס דען, מ'גייט אים נאר געבן די סתם מיתה בחנק וואס איז סאך לייכטער, א רעגולער רוצח דארף טאקע האבן סייף, אבער טאמער זיין אקס האט געהארגעט, גייט נאר האבן חנק די לייטערע מיתה, פארדעם האט די תורה געשריבן די ווארט יומת אז ס'איז די default מיתה פון די רעסט פון די תורה וואס איז בחנק, קומט אויס די ווארט יומת איז נישט איבריג, קען איך נישט ארויסלערנען אז די בעל הבית איז פטור פון מיתה. זאגט די גמרא דאס איז זייער פיין, הניחא למאן דאמר חנק חמור, אז חנק איז הארבער ווי הרג'נען מיט א שווערד, ס'איז שיטת ר' שמעון, דף מ"ט עמוד ב' דא ווייטער די מסכתא, ער דינגט זיך מיט די חכמים, ער האלט אז די הארבסטע מיתה, ר' שמעון האלט, איז שריפה, די צווייטע איז סקילה, די דריטע איז חנק, די פערדע איז הרג דאס איז מיט א שווערד, so בשלמא לויט די שיטה שטימט עס זייער גוט. און ווייל לויט די שיטה איז זיכער די פ די ווארט יומת אונז נישט געקומען לערנען אז די בעל השור גייט נידון ווערן בחנק אז ער גייט נידון ווערן בחנק און נישט בסייף ווייל ס'קען נישט זיין די תורה זאל מחייב זיין א אקס וואס האט געהארגעט מיט א הארבערע מיתה ווי די מענטש אליינס האט געהארגעט so מוז זיין די ווארט איז איבעריג קומט עס אונז לאזן הערן אז די בעל השור איז פטור אינגאנצן פון מיתה און אזוי ווי רבא סך הכל אונז לערנען אז ס'דארף זיין 23 רבנים. אבער אלא למאן דאמר חנק קיל, לויט די שיטה וואס האלט אז חנק, choking, איז לייטער ווי הרג'נען מיט א שווערד, מאי איכא למימר, ס'איז דאך זייער מעגליך די תורה האט געשריבן די ווארט יומת, כדי מיקל צו זיין מיט די method of מיתה, אז מ'גייט אים געבן חנק און נישט סייף, אויב אזוי וויאזוי ווייסטו אז די בעל הבית פון א אקס וואס האט געהארגעט איז פטור פון מיתה? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך זאל דיך נישט אפילו איינפאלן אז מ'וויל מחייב זיין די owner פון א אקס וואס האט געהארגעט א מענטש, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק לגבי א אקס וואס האט געהארגעט אם כופר יושת עליו, די פסוק זאגט דארטן השור יסקל וגם בעליו יומת, מ'גייט פארשטיינערן די אקס וואס האט געהארגעט און אויך די בעל הבית, און די פסוק לייגט צו אם כופר יושת עליו אויב ער גייט זיך אויסבעילן מיט געלט, ונתן פדיון נפשו ככל אשר יושת עליו גייט בית דין זאגן די value און אזויפיל וועט ער באצאלן מ'גייט אים נישט הרג'נען. נאר ואי סלקא דעתך בר קטלא, אויב דו האלטסט אז די owner פון די אקס דארף מען הרג'נען און די תורה האט געמיינט מען זאל אים physically הרג'נען, איז נישטא קיין פטור פון כופר, איז דא א פלאץ אין די תורה מען קען זיך אויסלייזן מ'איז חייב מיתה, אה, געב אפאר דאלער מ'עט דיך ארויסלאזן. והכתיב שטייט אין פסוק לא תקחו כופר לנפש רוצח, מען טאר דאס נישט טון, א מענטש וואס איז חייב מיתה דארף מען הרג'נען. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות אפילו היינטיגע צייטן אין איראן און רוסלאנד, קען מען ווען איינער הרג'עט א מענטש און ער גייט געבן די death penalty, קען ער מאכן א deal מיט די משפחה און זיך אויסלייזן, ס'איז געווען א גאנצע שערוריה, דער בחור וואס נעבעך מ'האט אים געהארגעט אין איראן אפאר וואכן צוריק, האט מען גע pledged א ריזיגע amount, מ'האט געוואלט אפילו אויפבויען א ריזיגע mosque, און די גאווערמענט האט אונטערגעשטעלט אז די משפחה זאל נישט מסכים זיין, און למעשה האט מען אים נעבעך געהארגעט, but these things work, אבער אין די תורה איז נישטא אזא זאך, א מענטש וואס איז חייב מיתה, there is no way out, so אויב די מענטש איז אמת'דיג געווען חייב מיתה, קען נישט זיין מ'זאל אים פטר'ן מיט געלט. זאגט די גמרא אדרבה זאגט אביי משום האי גופא וועגן דעם אליינס די תורה האט גע'אסר'ט צו נעמען כופר צו נעמען א רוצח מען זאל אים נישט הרג'נען פאר דעם טאקע האט די תורה דא געזאגט ביי די אקס וואס האט געהארגעט ער איז לייטער ווי א רעגולער רוצח קטל אי ווען דער מענטש אליינס הרג'ט א מענטש לא תסגי ליה בממונא there is no way out with money אלא בקטלא מען גייט אים מוזן הרג'נען אבער קטל שורו ווען די אקס האט געהארגעט ליפרוק נפשיה בממונא קען ער זיך יא אויסלייזן מיט אפאר דאלער אויב אזוי קען מען מפרש זיין די פסוק אזוי ווי פשוט דער בעל השור איז חייב מיתה, but there is a loophole, there is a caveat, קענסט געבן אפאר דאלער און עס נישט זיין חייב מיתה, טאמער דו גייסט עס נישט באצאלן, דעמאלס גייט מען צוריק גיין צו די פשוטע פשט פון פסוק און מען גייט הרג'נען בחנק. אלא אמר חזקיה וכן תנא דבי חזקיה, אזוי האט מען געלערנט א ברייתא אין זיין בית מדרש, אמר קרא שטייט אין פסוק מות יומת המכה רוצח הוא, די ווארט רוצח הוא איז לכאורה איבריג, ער קומט אונז לאזן הערן על רציחתו, ווען א מענטש אליינס הרג'עט א צווייטע מענטש, דעמאלס אתה הורגו זאלסטו אים הרג'נען. אבער ואי אתה הורגו על רציחת שורו ווען א אקס הרג'ט איז נישטא די הלכה, די וגם בעליו יומת מיינט נישט פשוט פשט מ'זאל אים הרג'נען, נאר וואס דען, ס'מיינט אז מ'דארף האבן 23 רבנים to evaluate וויפיל ער גייט דארפן באצאלן, ער וועט צאלן א געלט שטראף, נישט מ'זאל אים אליינס הרג'נען. ווייל מ'דארף נאר מעורר זיין מ'זאל נישט צוגלייכן מילתא למילתא, א מענטש קען טראכטן, just like מ'קען נישט הרג'נען ווען א אקס הרג'ט, אפשר די זעלבע זאך ווען א קאר הרג'ט, even though דער מענטש האט געדרייווט, אפשר זאל מען אים נישט, האט ער נישט קיין דין רוצח. אבער די הלכה פסק'נט מען אז א קאר האט א דין ממש אזוי ווי כוחו פון די מענטש וואס פירט עס, סיי לגבי דיני נזקין he is fully responsible, אדם מועד לעולם, ס'הייסט נישט אזוי ווי זיין געלט האט מזיק געווען, אזוי ווי א אקס, ניין, די אדם המזיק בעצמו און ממילא גייט ער זיין חייב אפילו בשוגג ווייל אדם מועד לעולם. און די זעלבע זאך אויב חס ושלום א מענטש הרג'ט א מענטש רחמנא לצלן, איז איז ער considered א רוצח בשוגג לכאורה היינטיג ווען ס'וואלט געווען די בית המקדש וואלט מען געדארפט גיין אין גלות פאר דעם אבער היות ס'נישטא קיין גלות איז זיכער ער דארף האבן א געוואלדיגע כפרה השם ירחם. נאר ס'איז אינטערסאנט ס'שטייט אין ראשונים אין פרשת שופטים אז לעתיד לבוא גייט זיין א ריבוי פון ערי מקלט גייט זיין סאך מער ווי ס'איז געווען בזמן הבית המקדש, און לכאורה איז זייער שווער, שטייט דאך אז לעתיד לבוא ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ ובלע המוות לנצח, מ'זאגט נעבעך ביי יעדע לוויה, ס'גייט stop ן די מיתה, אויב אזוי what's the point פון האבן די אלע ערי מקלט, פארוואס זאל מען דארפן האבן מער ווי ס'איז געווען? סאו ס'דא ראשונים וואס לערנען אז די ערי מקלט דעמאלס גייט זיין פאר די אלע וואס האבן געהארגעט משך אלע יארן פון גלות בשוגג גייען דעמאלס דארפן גיין אין ערי מקלט, but דעמאלס איז scary אויב ס'גייט נישט זיין קיין פרישע מיתות, וויאזוי גייט מען ארויס פון די ערי מקלט? לכאורה ווען די כהן גדול שטארבט. אויב די כהן גדול גייט נישט שטארבן, ווי לאנג גייט ער דארט זיין? I don't know, but if anybody has a תירוץ let me know. נאר ס'איז אבער דא נאך א ענין וואס איז יא נוגע בזמן הזה. ס'איז דא א הלכה, א כהן וואס האט געהארגעט א מענטש, אפילו ס'איז געווען בשוגג, אינו עולה לדוכן, טאר נישט ארויפגיין דוכענען. טאמער חס ושלום איז דא א זאך בזמן הזה, א כהן האט געהארגעט א מענטש, האט ער א פראבלעם צו דוכענען. נאר דער מחבר אין שולחן ערוך שרייבט, אז ער טאר נישט ארויפגיין, אפילו ער האט געטון תשובה קען ער נישט גיין דוכענען. די רמ"א שרייבט בשם יש אומרים, אויב ער האט געטון תשובה, okay איז עס מותר. so די פסקי תשובה ברענגט אז אויב א כהן היינטיגע צייטן גייט הרג'נען א מענטש בשוגג, רחמנא ליצלן מיט א accident, זאגט ער אפילו ער האט מקבל געווען תשובה, גייט זיך ווענדן אויב ער איז א אשכנזי אדער א ספרדי. טאמער איז א אשכנזי, דעמאלס פסק'ט מען אזוי ווי די רמ"א, וועט תשובה העלפן, it'll be enough. אויב איז ער א ספרדי, זיי פסק'ן דאך אלעס אזוי ווי די בית יוסף, there's no way out. און רבי עובדיה יוסף פסק'נט אזוי אין זיין ספר יחוה דעת להלכה, אויב ס'איז א ספרדישע דעמאלס דארף ער, קען ער נישט דוכענען מער, אויב איז א אשכנזישע קען ער יא דוכענען. זאגט ער אז אויב איז ער געווען א אונס גמור, רבי עובדיה שרייבט, אויב איז געווען א full fledged אונס, לאמיר זאגן איינער פארט נארמאל within די speed limit, ער האלט נישט קיין cellphone, ער צינדט אן די blinker, ער טוט אלעס אזוי ווי מען דארף, און איינער לויפט אריין אין די גאס, רחמנא לצלן מען זאל נישט געפריווט ווערן, קען ער מיקל זיין אפילו אויב ער איז א ספרדישער, ווייל ער איז א אונס גמור. זאגט אבער רבי עובדיה, דאס איז אלץ ווען עס איז געווען א אונס גמור, אבער אויב א מענטש האט גע speed, אדער ער האט נישט גע stop ט ביי א stop sign, אדער he passed די red light, דעמאלס קענסטו אים טאקע נישט אנרופן קיין מזיד, ער האט נישט געוואלט הרג'נען, אבער ער איז זיכער נישט קיין שוגג, און אויב אזוי וועט ער נישט טארן ארויפגיין דוכענען אפילו אויב ער האט געטון תשובה לויט די רמ"א, אפילו דער אשכנזישע איד וועט אויך נישט קענען דוכענען, ס'וועט נישט העלפן, there's no way out. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, מ'רעדט דא וועגן הרג'נען א אקס וואס איז חייב מיתה. שור סיני, א אקס וואס איז ארויפגעגאנגען צו הר סיני, די שכינה איז געווען דארט בשעת מתן תורה, דער פסוק זאגט, והגבלת את העם סביב לאמור, הישמרו לכם מעלות בהר, גיי נישט ארויף אויפן בארג, און הנוגע בקצהו, און anybody וואס גייט ארויפגיין, anybody וואס גייט touch ן די עק, איז כל הנוגע בהר מות יומת, לא תגע ביד, כי סקל יסקל, או ירה יירה, אם בהמה אם איש לא יחיה, תרגום אונקלוס זאגט אז ער גייט שטארבן תיכף ומיד, ער גייט ווערן געהארגעט right away. אבער אויב מען האט עס אויב אזוי שטימט נישט די גמרא לכאורה ווייל דא sound אזוי ווי בית דין גייט evaluate ן לויט די מהלך אז בית דין גייט יא ווערן involved בכמה וויפיל רבנים דארף מען האבן אויף דעם so מי גמר לערן איך ארויס די מיתה וואס שטייט ביי די רעגולער ווען מען הרג'ט א אקס שעה מדורות פון די שפעטערדיגע הלכות אוי לא די שעה מיינט די חלק פון בארג סיני וואס מען גייט דן זיין למיתה פון די שפעטערדיגע דורות ווען א אקס האט געהרג'ט א מענטש אדער נישט. זאגט די גמרא, תא שמע, כ'וועל דיך ברענגען א ראיה פון א ברייתא, דתני רמי בר יחזקאל, שטייט אין די תורה לגבי די איסור צוצוקומען צום בארג סיני, אם בהמה אם איש לא יחיה. די תורה גלייכט צו די בהמה צו די איש, מה איש בעשרים ושלושה, אזוי ווי א מענטש ווען מ'איז אים דן אין בית דין דארף זיין 23 רבנים, אף בהמה בעשרים ושלושה דארף אויך זיין מיט 23 רבנים, so לערן איך עס ארויס פון די רעגולער מענטש אז ס'דארף זיין 23. נאר פון די מסקנא פון די גמרא אז באמת לערן איך נישט ארויס שעה מדורות, ווייל איך קען אויב איך לערן ארויס שעה מדורות דאן דארף איך נישט האבן קיין היקש, וואלט עס געקענט ארויסלערנען פון די שור סיני משור הנסקל אבער okay נישט געפערליך. now תוס' פרעגט אבער א גרויסע קשיא וואס איז א נפקא מינה וואס איז געווען אין סיני? סיני was a one time event. מאי דהוה הוה? וואס איז נוגע להלכה? די גמרא זאגט נישט סתם אזוי מימרות, וואס איז נוגע פאר אונז? so תוס' זאגט קען זיין פשוט צו פארשטיין די פסוקים, מ'זאל פארשטיין basic פשט פון די פסוקים, פארדעם שרייבט עס די גמרא, אבער די מאירי זאגט ס'וועט זיין נוגע אויב א בהמה גייט ארויף אויף הר הבית, הר אפילו בזמן הזה, דארף מען עס פארשטיינערן, איז וויאזוי, וויפיל דארף מען עס אפשאצן, וויפיל גייט מען דארפן evaluate ן טאמער איז יא חייב מיתה צו נישט, איז based אויף די גמרא דארף מען זיין 23. געשטאנען אין די משנה, הארי והזאב, אז איינער זעט א לייב אדער א וואלף, והדוב, א בער, והנמר, א leopard, והברדלס, והנחש, א שלאנג, דארף זיין 23. רבי אליעזר זאגט, ביי די אלע חיות, כל הקודם להורגן זכה, whoever comes first, first come first serve, האסט געכאפט די זכות, it's yours. אמר ריש לקיש, והיא, דאס וואס רבי אליעזר זאגט כל הקודם להורגן איז זכה, שהמיתה איז נאר נאכדעם וואס דער בהמה האט געהארגעט א מענטש. נאכדעם וואס האט געהארגעט א מענטש, דעמאלס האסטו די זכות צו כאפן די ערשטע אים צו הרג'נען. אבל לא המיתו, אויב מ'האט נישט געהארגעט, די בהמה האט נישט, די חיה האט נישט געהארגעט א מענטש, לא, טארסטו אים נישט הרג'נען. ריש לקיש האלט, נאר טאמער דו האסט געהארגעט, די בהמה האט, די חיה האט געהארגעט א מענטש, דעמאלס מעגסטו אים הרג'נען. אבער טאמער א מענטש האט א בער פאר א pet, ער האט קיינעם נישט געבאדערט, טארסטו אים נישט הרג'נען. אין דובאי איז דא plenty גבירים וואס פארן ארום מיט leopards אין די קאר, לייבן אין די קאר, ס'איז א hobby, אין רוסלאנד איז דא וואס האבן בערן. על כל פנים, נאר טאמער ס'האט געהארגעט א מענטש דעמאלס איז מעגסטו עס הרג'נען. אלמא זעהסטו פון דעם אז קסבר ריש לקיש האלט, יש להן תרבות, מען קען טרעינען א חיה אז ס'זאל נישט מזיק זיין, ויש להן בעלים, די owner דערפון הייסט די actual בעל הבית, ס'האט נישט קיין דין פון הפקר, מעגסט עס אויפציען און ממילא טארסטו עס נישט הרג'נען נאר טאמער ס'האט געהארגעט א מענטש, טאמער ס'האט געהארגעט דעמאלס איז הוכיח סופו לתחילתו that it wasn't a trainable חיה און ממילא מעגסטו עס הרג'נען, מ'דארף נישט נעמען אין בית דין צו הרג'נען קענסט עס הרג'נען right away. ס'האט נעק א בערך א יאר צוריק האט מען געטראפן אין פראספעקט פארק האט מען געטראפן crocodiles און they were scratching their head, ווי קומען אן crocodiles אין פראספעקט פארק? ס'קומט דאך געווענליך פון פלארידע און די הייסע לענדער. נאך ס'איז דאן איינער געפארן קיין פלארידע, ער האט גענומען א baby crocodile, ער האט עס אהיים געברענגט, ער האט עס געהאלטן אין א וואנע, אין א bathtub, eventually איז געווארן צו גרויס, האט ער עס אריינגעלייגט דארטן אין פראספעקט פארק און מ'האט עס געדארפט מסדר זיין. so, מ'קען עס נישט, מ'קען עס יא טרעינען, מ'קען עס נישט טרעינען, האבן מיר דא א מחלוקת. so רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ווען רבי אליעזר זאגט כל הקודם להורגן זכה איז אף על פי שלא המיתו. דו זעסט א חיה אין די גאס, it's not a trainable חיה, קענסט עס right away הרג'נען. אלמא קסבר, זעסטו פון דעם אז רבי יוחנן האלט אז די חיות, אין להן תרבות קען מען נישט טרעינען, ואין להן בעלים, די פאקט אז דו האסט א leash ארום דעם מאכט עס נאך אלץ הפקר, ממילא קען anybody עס הרג'נען. תנן, האבן געלערנט אין אונזער משנה, רבי אליעזר אומר כל הקודם להורגן זכה, די ווארט זכה איז משמע, ער בלייבט מיט profit, ער האט עס געכאפט, ס'איז זיינס. איז בשלמא לרבי יוחנן וואס האלט אז די חיות לויט רבי אליעזר האט א דין אזוי ווי הפקר, so למאי זכה, וואס הייסט זכה? זכה לעורן, ער קען נעמען די crocodile skin און מאכן דערפון לעדער, ס'איז באלאנגט צו אים, ער האט זוכה געווען פון הפקר. אבער אלא לריש לקיש, לויט ריש לקיש וואס האלט אז ס'איז נאר מותר נאכדעם וואס ס'האט געהארגעט א מענטש מעגסטו עס הרג'נען, אויב אזוי למאי זכה, וואס איז שייך דער וואס הרג'עט די חיה האט זוכה געווען, כיוון שהמיתו איינמאל ס'האט געהארגעט א מענטש, שוינהו רבנן, האבן חזל עס אנגעקוקט כמאן דגמור דינייהו, אזוי ווי מ'האט גע'פסק'נט אין בית דין אז מ'גייט עס הרג'נען, אויב אזוי מעג anybody עס הרג'נען, אבער א זאך וואס מ'האט געהארגעט אין בית דין, ואיסורי הנאה נינהו, אזוי ווי א אקס וואס הרג'עט א מענטש, מ'פסק'נט אז מ'גייט עס הרג'נען איז אסור בהנאה, מ'טאר גארנישט טון מיט די פעל, קומט אויס there's no זכות, there's no ריווח פאר די מענטש וואס האט געהארגעט די בהמה, וואס הייסט זכה? זאגט די גמרא מאי זכה, רעדט מען נישט א גשמיות'דיגע הנאה, נאר זכה לשמים, האסט געכאפט א מצוה, און גייסט באקומען שכר אויף דעם אויף יענע וועלט, זכה מיינט זכה לשמים. תניא כוותיה דריש לקיש האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי ריש לקיש, אחד שור שהמית, סיי א מענטש א אקס וואס האט געהארגעט א מענטש, ואחד בהמה וחיה שהמיתו, סיי א אנדערע בהמה אדער חיה וואס האט געהארגעט א מענטש, איז בעשרים ושלושה דארף מען האבן 23 רבנים. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, שור שהמית בעשרים ושלושה, א אקס וואס האט געהארגעט דארף טאקע 23, און שאר בהמה חי וחיה שהמיתו, א אנדערע סארט חיה, כל הקודם להורגן זכה בהן לשמים, האט באקומען שכר. שטייט קלאר אין די ברייתא, אזוי ווי ריש לקיש, רבי אליעזר האט נישט מתיר געווען צו הרג'ן די חיות נאר נאכדעם וואס זיי האבן געהארגעט א מענטש, טאמער נישט, איז דא א owner פאר דעם, און ממילא, אזוי ווי טארסט נישט אוועקנעמען א זייגער, טארסטו נישט אוועקנעמען זייער pet, און טארסט עס נישט הרג'נען. ס'דא א דריטע שיטה, רבי עקיבא אומר, מיתתן בעשרים ושלושה. רבי עקיבא האלט אז מ'גייט הרג'נען די חיות בעשרים ושלושה. לכאורה רבי עקיבא היינו תנא קמא, די תנא קמא האט אויך געזאגט 23, וואס האט רבי עקיבא דא צוגעלייגט? זאגט די גמרא איכא בינייהו איז דא א חילוק נחש, די תנא קמא האט אויסגערעכנט די נחש צווישן אלע אנדערע חיות אז ס'דארף זיין 23, רבי עקיבא זאגט אז ס'דארף נאר זיין 23 ביי די בער, די וואלף, די לייב, די אלע אנדערע. ביי א שלאנג האלט ער האלט אזוי ווי רבי אליעזר אז כל הקודם להורגו איז זכה, אזוי ווי מ'זעט אין די משנה אין בבא קמא, דף ט"ו עמוד ב', אז די דין פון א שלאנג איז הארבער פון אסאך אנדערע חיות. פארוואס? ס'האט ראביי בורנסטין נאכגעזאגט פון מרגליות הים, אז מ'זעט אז ביי די קללה פון די שלאנג ווען ער האט צוגערעדט חוה דארטן צו טון די עבירה, אז די אייבערשטער האט אים געשאלטן אז די מענטש זאל אים הרג'נען, אויב אזוי any מענטש וואס כאפט די מצוה האט זוכה געווען, און פאר דעם האלט רבי עקיבא די שלאנג איז אנדערש ווי אלע אנדערע חיות און מעג עס אלעמאל הרג'נען. געשטאנען אין די משנה, אין דנין לא את השבט, מען קען נישט דן זיין א גאנצע שבט, אלא על פי בית דין, אפילו נישט מיט 23, נאר עס דארף זיין 71, 71 רבנים. זאגט די גמרא, האי שבט, מען רעדט דא א שבט וואס איז חייב מיתה, ס'דארף זיין 71, דחטא במאי, וואסערע עבירה רעדט מען דא וואס וועגן דעם דארף זיין 71 רבנים? אילימא וועסטו וועלן זאגן שבט שחילל את השבת, די גאנצע שבט האט מחלל שבת געווען, דאמאלס פארוואס דארף מען האבן די גרויסע סנהדרין? אימר דפליג רחמנא, ווען האט די תורה געזאגט ס'איז דא א חילוק בין יחידים למרובים צווישן איין מענטש וואס טוט א עבירה אדער א גאנצע שבט וואס טוט א עבירה, לענין עבודת כוכבים, לגבי די דין פון עבודת כוכבים אז ס'דארף זיין 23, טאמער ס'איז איין מענטש דארף זיין 23 רבנים, טאמער ס'איז א גאנצע שטאט וואס האט א עיר הנידחת דעמאלס דארף זיין 71. די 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 פסוק דאס איז דא א משנה, אין עושין עיר הנידחת נאר דורך א בית דין אויף 71, מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, so פאר דעם דארף זיין 71, אבער private מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה גייט טאקע זיין 73. אבער בשאר מצוות ווען מען רעדט וועגן חילול שבת מי פליג, איז דא א חילוק צווישן א יחיד אדער א רבים? וואסערע עבירה האט מען דא געטון? אלא נאר וואס דען גייט מוז זיין אז ס'רעדט זיך בשבט שהודח, א גאנצע שבט האט געדינט עבודה זרה, און אויף דעם זאגט די משנה מ'גייט דן זיין די שבט מיט די גרויסע סנהדרין פון 71 אזוי ווי א עיר הנידחת. פרעגט די גמרא למימרא צו גייען מיר זאגן דבדינא דרבים דיינינן ליה אז א גאנצע שבט האט א דין אזוי ווי א רבים אזוי ווי א עיר הנידחת, אבער לכאורה כמאן, ווי וועם וועלכע תנא פון אונזער משנה גייט עס שטימען? לא כרבי יאשיה ולא כרבי יונתן, דתניא, אונז האבן געלערנט א ברייתא. עד כמה העושין עיר הנידחת, what's the number וואס איז חל אויף זיי די דין פון די עיר הנידחת, איז מעשרה ועד מאה דברי רבי יאשיה, רבי יאשיה האלט די number פון מענטשן פון די עיר הנידחת וואס האבן געדינט עבודה זרה איז anywhere פון 10 אדער ביז 100, אבער נישט מער, טאמער ס'איז נישט פון די numbers האבן זיי דין אזוי ווי א יחיד און ס'איז נישטא די דין פון אן עיר הנידחת, ווייל ווייניגער פון 10 קען נישט הייסן עיר. מער פון 100 איז שוין נישט עיר, ס'הייסט א ציבור, און די דין פון עיר הנידחת איז דווקא ביי א שטאט נישט ביי א ציבור, ממילא גייט מען זיי נישט דן זיין אזוי ווי אסאך מענטשן צוזאמען בסייף מיט די גרויסע סנהדרין, נאר מ'גייט דן זיין יעדע איינע אזוי ווי א יחיד מיט 23 רבנים. רבי יונתן אומר, נישט פון 10 ביז 100, נאר ממאה ועד רובו של שבט, פון 100 מענטשן ביז רוב פון די שבט, דעמאלטס גייט מען דן זיין אזוי ווי א עיר הנידחת. So רבי יונתן האלט ווייניגער פון 100 הייסט נישט קיין שטאט, ס'הייסט נישט קיין ציבור, נאר דווקא א גאנצע שבט. So, ואפילו רבי יונתן לא קאמר אז מ'גייט דן זיין די עיר אזוי ווי די עיר הנידחת, אלא רובו נאר טאמער ס'איז געווען רוב פון די שבט. אבל כולו, טאמער די גאנצע שבט ממש האט געדינט עבודה זרה, איז רבי יונתן אויך מודה שלא, אז ער האט נישט קיין דין אזוי ווי א עיר הנידחת. So אונזער משנה, וואס שטייט אז א גאנצע שבט וואס האט געדינט עבודה זרה, האט א דין אזוי ווי א מער, אזוי ווי א רבים וואס מ'איז דן פון 71, שטימט נישט לויט any פון די ידיעות פון די ברייתא. אמר רב מתנה, רב מתנה האט געזאגט, הכא דא, די משנה רעדט זיך בנשיא שבט שחטא עסקינן. ס'איז געווען א נשיא פון א שבט, נישט א גאנצע שבט, און ער האט געהאט א עבירה וואס מ'איז חייב מיתה. זאגט די משנה, היות מ'רעדט וועגן א נשיא, דארף עס זיין פון די גרויסע בית דין, די גרויסע סנהדרין פון 71 רבנים. פרעגט די גמרא, ווי איז די מקור צו דעם? זאגט די גמרא, מי לא אמר רב אדא בר אהבה, האט דען נישט רב אדא בר אהבה געזאגט אויפן פסוק והיה כל הדבר הגדול הביאו אליך, יתרו האט געזאגט דארטן צו משה רבינו, any גרויסע זאך וועט מען ברענגען צו דיר, די רעגולער פסוקים וועלן זיי קענען פסק'נען, די גרויסע וועט מען ברענגען צו משה. דאס הייסט דבריו של גדול, די א דין פון א גרויסע מענטש, א נשיא, וועט מען דארפן ברענגען פון משה. לערן איך ארויס אז ווען מען פסק'נט דיני נפשות פאר א כהן אדער א נשיא, דארף עס זיין דווקא מיט 71. אויב אזוי, האי נמי, א נשיא, גדול איז considered א גדול און ממילא דארף עס זיין 71. אלא אמר רבי אלעזר אז די משנה רעדט זיך בבאין על עסקי נחלות, מען רעדט וועגן צוטיילן די נחלות, און היות עס איז געווען א מחלוקת צווישן צוויי שבטים אויף א שטיקל property צו וועם ס'באלאנגט, זאגט די משנה אז ס'דארף זיין, דער דין דארף זיין מיט 71, וכתחילתה של ארץ ישראל, און אזוי ווי ווען מ'האט צוטיילט די ערשטע מאל ארץ ישראל, מה תחילתה, אזוי ווי ווען מ'האט צוטיילט ארץ ישראל איז געווען מיט די סנהדרין פון 71, אף כאן, אזוי אויך ווען ס'דא א מחלוקת צווישן צוויי שבטים וועגן א שטיקל property, איז אויך 71 זאל זיין 71. פרעגט די גמרא, אויב דו לערנסט ארויס פון די original צייט ווען מ'האט צוטיילט ארץ ישראל, ומה תחילתה, איז געווען א גורל בקלפי מיט א box און אורים ותומים, וכל ישראל, גאנץ כלל ישראל איז דארטן געשטאנען, אויב אזוי אף כאן, אויב דו זאגסט מ'לערנט ארויס פון דארטן ווען ס'דא א fight צווישן צוויי שבטים, קלפי זאל מען דארפן האבן די box, אורים ותומים, וכל ישראל, און גאנץ כלל ישראל. אויב אזוי, פארוואס זאגסטו דא אז ניין, נאר די חלק פון 71 נעמט מען אן, נישט די rest? אלא מחוורתא זאגט איך גיי צוריק כדרב מתנה וואס זאגט אז ס'רעדט זיך וועגן א נשיא וואס האט געזינדיגט און ממילא דארף מען האבן 71. רב הונא אמר, רב הונא זאגט לעולם בשבט שהודח, מ'רעדט וועגן א שבט וואס האט געדינט עבודה זרה אזוי ווי מ'האט געוואלט זאגן originally, און דקא קשיא לך האסט געפרעגט בדינא דרבים דיינינן ליה, גייט מען דען דן זיין אזוי ווי א רבים פון א עיר הנידחת, ווייל א גאנצע שבט האט נישט קיין דין אזוי ווי א עיר הנידחת לכולי עלמא. די שאלה נאר געווען וויפיל, פון 100 ביז רוב פון די שבט אדער פון 10 ביז 100, אבער א גאנצע שבט זיכער נישט. זאגט די גמרא אין יא, אף על גב דקטלינן אפילו מען גייט זיי אלע הרג'נען ביחיד מיט די מיתה פון א יחיד, דאס הייסט בסקילה, אבער בי דינא דרבים דיינינן ליה גייט מען עס דן זיין מיט די גרויסע סנהדרין וואס גייט דארפן האבן 71 אזוי ווי די עיר הנידחת, נישט א בית דין פון 23 אזוי ווי ביי א יחיד. זאגט רב הונא, מי לא אמר רב חמא ברבי יוסי אמר רב אושעיא והוצאת את האיש ההיא או את האשה ההיא אל שעריך, אז ווען מען גייט ארויסנעמען די מענטש וואס האט געדינט עבודה זרה גייט מען ארויסנעמען די מאן אדער די פרוי, מען גייט נעמען דארטן צום בית דין, דרש'נט מען איש ואשה דווקא א יחיד, אתה מוציא לשעריך גייט מען נעמען צו די local בית דין פון יעדע שטאט. אבער ואי אתה מוציא כל העיר כולה לשעריך ווען מען דיעלט מיט די גאנצע שטאט, די גאנצע שבט דארף מען גיין דווקא צו די סנהדרין גדולה. אויב אזוי הכא נמי ווען א גאנצע שבט האט געדינט עבודה זרה, איש ואשה אתה מוציא לשעריך, א private מענטש קענסטו טאקע גיין צו די local בית דין אויף 23, ואי אתה מוציא כל השבט כולו לשעריך ווען מ'רעדט פון א גאנצע שבט דארף עס גיין צו די גרויסע סנהדרין די Supreme Court 71, זעהן מיר פון די משנה אז even though ס'פירט זיך נישט די דין פון א גאנצע שבט אזוי ווי א עיר הנידחת לגבי די סארט מיתה זאל זיין מיט א שווערד, מיט דעם אלעם דארף עס זיין מיט די גרויסע סנהדרין אזוי ווי די דין פון א רבים, קומט אויס ווען א יחיד טוט עבודה זרה גייט מען פסק'נען מיט 23 רבנים און די עונש גייט זיין סקילה, א עיר הנידחת דארף זיין 71 און מען גייט הרג'נען בסייף מיט א שווערד, א גאנצע שבט גייט זיין 71 און מען גייט הרג'נען בסקילה, אויף דעם ענדיגט מען צו ר' מאטעלע שליט"א געווען א גוטע איד, have a wonderful evening און א פרייליכן זאת חנוכה, thank you for listening.